Aallakaatitassiami uani nipilersukkat erinniallu nunarsuup sinneranut nioqqutigineqarsinnaaneri aammalu Maniitsumi ATI-mi nioqqutissianik nutarteriniarneq tusarfigissavagut. Siullermilli niuertarfiit aqqusaaqqaassavagut. Niuertarfinnut iserluni inuiaat allat nioqqutissiat killeqanngitsutut ipput. Kusassagaapput, pilerinarput, mamarunarput. Akikitsutullu misiginarput. Takuneqarsinnaavoq nioqqutissiornerminni atortussiutaat siuarsimaqisut. Aningaasarsiornikkut inerisimaqisut. Kalaallillu nioqqutissiat akisoqalutillu killeqarluinnarput. Tupinnanngilaq nunanik allanik niueqateqarnitsinni amigartooruteqaratta. Ukiumut 3 milliardit atorlugit avataaniit pisisarpugut. 2,3 milliardillu avammut niueqateqarnitsigut isertittarpagut. Niuernitsinni ukiumut 700 millioninik amigartoortarpugut. Danskit aningaasaat nunatsinni nalikinnerupput nioqqutissat akisunerummata. Ilisimaneqaatigaarput aalisakkanik qalerualinnillu nioqquteqartarnerput. Siunissamilu kuultinik niuernerulernissarput ilimanarluinnarpoq. Tamakkuali kisimik nioqqutissatut isigiinnarsinnaanngilagut. Aamma inuit namminneq naleqarput. Inuusaatip aallaavitta pilersitaanik niueruteqarsinnaavugut. Kulturittalu inerititaanit aallaavillit suulluunniit avammut niuernitsinni iluaqutigalugillu nioqqutigisinnaavagut. Eqqumiitsuliornikkut pilersitat aamma nioqqutissiatut isigineqarsinnaapput. Eqqumiitsuliortutut pillaqqissoq tusaamaneqaleraaq. Soorlu erinniortoq, taalliortoq, erinarsortartorlu. I'm looking at pictures in my head, though the red lights are on. Sapaatip akunnerata siuliani kalaaleq siullerpaaq TV-kkut aallakaatitsisarfimmi MTV-mi nunarsuarlu tamakkerlugu siammartartumi normu etiutitaalluni toqqagaavoq. Ippassarlu Angu aappassaannik normu etiuvoq. Taamaasilluni kalaallit avammut niuernerminni periarfissaat amerlisutut oqaatigineqarsinnaalerput. Suliassalli suli annertuneroqaat sulilu nunarsuarmi siammarniaraanni aningaasaliissutissat nukiillu atugassat amerlaqaat. Sungiusartuarneq, suliuarneq, tuniniaajuarnerlu aqqutissatuaapput. Siullermik pilluarit MTV-mi. Ja, taama. Qujanaq, qujanaq. Inuit tassa toqqarsinnaagamikku taanna video, Eriniarinikuuara. Inuk sanaava, taanna videoliaa. Tassa massakkut normu etsinngoriarmat tassa soorunami inuit paaseqqassavaat kinaanersunga sulaanersorlu. Neriuppunga taamaalilluni tassa nammineq inuulerumaartoq tassa taama. Soorunami artornalaarpoq kisianni akiseqaarlu, aningaasaatigut, tassa aningaasaaginnaanngitsunik, akisoorujussuuvoq, killiuteqarnartorujussuuvoq. Kisianni imaattoq. Pingaartorujussuuvoq inuusuttuaqqat periarfissinneqarnissaq, ulluinnarmi ullumi imaattoq allanngortinneqarsinnaannginnami ila, piginnaanillu amerlasoorujussuuvoq tassa nunatsinniit periarfissinneqanngillat massakkut, sungiusartarfeqanngimmat. Tassa taakku immaqa siulliutisariarlugit taava avammut tuniniaanissaq taanna eqqarsaatigilersinnaavoq. Nunarput aamma taamatut siuarsaaniaruni kulturimik aningaasaliissutaa amerlineqartariaqarpoq, tassami oqareersut nammineq akisoorujussuuvoq taamatut imminut nittarsaaniarneq, aamma nioqqutissanik nittarsaaniarneq siammaaniarneq. Ja, tassa akisoorujussuuvoq imaattoq aningaasaateqanngikkaanni tassa ajornartorujussuuvoq tassa nunatsinninngaanniit avammukarniarneq. Kisianni imaakkami naalagaaffiit maannakkut imaattoq ukiut kingullerminngaanniit tassa avammukarniaraanni tapersersuisarput. Affaa tapertarpaa tassa avammukarniaraanni. Taanna immaqa asikkiga. Arlaatigut akornaqartuugut imaattoq tupperlugu tassa. Nuannassagaluaqaaq. Tassa imaappoq danskit naalagaaffiat taamatut tapiissuteqartarpoq. Aamma taanna aaqqissuussineq taamatut ikannersumik nunatsinni iliortoqaraluarpat iluaqutaassagaluarpoq, aa. Soorunami imaattoq siuarsaaniaraanni taava killiuteqartariaqarpoq. Kultureqarnermut naalakkersuisoq Henriette Rasmussen aperaarput siunissami eqqumiitsuliortut, erinniortut, taalliortut, nipilersortartut allallu periarfissagissaartinnerulerniarlugit Naalakkersuisut qanoq iliuuseqarniarnersut. Iliuuseqarusuppugut aningaasat pigisagut pisortaninngaanniit eqqumiitsuliortunut aningaasaliissutaasartut, taakkua pilersitseqqaartunut, atuakkiortunut, erinniortunut, assilialiorlutik eqqumiitsuliortunut, filmiliortunut, toqqaannarnerusumik tutsinneqarnissaat kissaatigalutigu taakkua aningaasat ukiuni makkunani aaqqissuutileruttorpagut. Tassa nunarput sinnerlugu taakkua inuit piginnaanilittagut sulinissaanut periarfissikkusuppavut, taamaalillutik sulinerminni pitsaanerusumik saqqummersitsinissaat aqqutissiuunniarlugu. Kisianni aamma isumaliorpunga aningaasaateqarfiit namminersortut, soorlu Nunafondikkut, aamma tamakkununnga toqqaannarnerusumik immaqa politikki ersarinnerusumik pigisuugutsigu aamma aningaasaliisinnaanissaat ukiuni aggersuni ersarinnerusumik taakkununnga tuttarnissaa aamma aqqutissiuukkusupparput. Naalakkersuisut eqqumiitsuliortunik atuerusunnerannut upernaarut maajimi Washingtonimi nunatta nittarsaaneqarnissaani eqqumiitsuliortut peqataatinneqarnissaat takussutissaavoq. Assersuutigalugu upernaarut maajimi 2005-imi pilersaaruteqarpugut eqqumiitsuliornikkut aammalu ilisimatusarnikkut ussassaarerujussuassalluta Amerikami illoqarfiit pingaarnersaanni Washington DC-mi. Tassani peqataassapput kalaallit eqqumiitsuliortut. Tassa imaappoq taakkua eqqartukkakka pilersitseqqaartut ilaatigut eqqumiitsuliortut, eqqumiitsuliortut suliaannik saqqummersitsinerit assigiinngitsut pissapput. Aammalu sanaluttut, aammalu kalaallit ileqqutoqaanni piginnaasaqartut, soorlu qajartornikkut, qaanniornikkut saqqummersitsissapput. Taamaalillutik soorlu Kalaallit Nunaanni inuit inuusut qanoq piginnaaneqarnerinik nittarsaaseqataasussaapput. Suliffinnik nunatta iluanut nunattalu avataanut nioqqutissiortussanik pisariaqartitsinerput apeqquserneqarsinnaanngilaq. 2004-mi Naalakkersuisut inasseqarnerisigut Inatsisartut aningaasat pillugit inatsisissamut atatillugu aalajangerput sullivinnik nutaanik pilersitsiortornissaq siuarsarniarlugu immikkut iliuuseqartoqassasoq aningaasaliisoqassasorlu. Aningaasanik inatsimmi aallaaviunikuupput imaat Naalakkersuisut taavalu Qallunaat Nunaanni Naalakkersuisut akornanni isumaqatigiissutaanni tassa taakku sektorprogrammit taaneqartartut ukiumut 25 millioner immikkoortinneqarlutik. Tassa taakku aallaavigalugit aningaasat immikkuutitaarneqarnikuupput aningaasanik inatsimmi suliarineqarnerani ukiup siuliani. Taakkununnga ilaallutik soorlu annaaseqataasinnaasunik aningaasaliisarfik ukiumut 15 millioninik imaat aningaasaliiffigineqarmat, ukiuni tulleruttuni pingasuni taavalu avammut tuniniaaneq tassa brandingimik taaneqartartoq taanna aamma aningaasaliiffigineqangaatsiarmat tassa 4 millioner sinnerlugu aningaasaliiffigineqarmat. Taava taakku aamma ilaanniippoq inermut sikumillu avammut tunisassiorsinnaanermut taanna aamma periarfissanik misissuinermut aamma aningaasaliinerit. Taavalu uagut toqqaannartumik suliatta iluanni aamma aningaasaliisoqarpoq tassa ikiorsiissutit annertusilerikkat, tassa taakku ulluinnarni taaneqartartut klippekortit aamma aningaasaliiffigineqarput taassuma iluaninngaanniit. Taavalu aamma nutaaliornermi nioqqutissianik nutarsaanermut aamma atugassanik aamma immikkoortitsisoqarpoq aningaasanik. Tassa taamaallutik ima taakku 25 millioner tamarmik aningaasat immikkoortinneqarnikuupput aningaasanik inatsit aallaavigalugu. Tassa ukiup ataatsip ingerlanerani atugassaapput. Taava ukiut tulleruttut qiviaraanni tassa 75 millioniupput inuussutissarsiornermut siuarsaanermut atugassat. Soorlu amerlanerit ilisimalereerunaraat Greenland Tourism takornariartitsinerinnarmik suliaqarunnaarluni aamma inuussutissarsiornermi siuarsaanermut siunnersuivittut ukioq mannamiit suliaqalerpoq. Siunnersortit arlalissuit atorfinitsinneqareerput. Siunnersortaasorlu Mads Skifte aperaarput suliffinnik pilersitsiniaraanni isumassarsimagaanni qanoq iliortariaqarnersoq. Taamatut saaffiginnittoqaraangami taava siullermik tassa soorunami apersulaartarpugut sunaana pisariaqartinneqarnersoq, qanoq aallartinniarnersut. Taava tulliullugu nassiuttarparput aallarnisarniartunik nassiunneqartartut paasissutissat assigiinngitsut. Soorlu suunuku eqqarsaatersuutit siunissamullu suunuku pilersaarutaanersut qanoq suniarnerluni. Tamakku paasissutissat pingaarutillit uagut perusuttarpagut, aammalu soorunami sakkussatut uagutsinnut, sakkussatut atortarpagut siunnersoqqinnissaanut. Aamma nassiuttarpagut suliffeqarfik qanoruna ingerlanniarneqarnersoq, inuttut ataatsimut, inuk kisimiilluni imaluunniit piginneqatigiinnikkut, anpartsselskab imaluunniit aktieselskab imaluunniit interessent soqutigisaqatigiit ingerlanniarnerat. Suut tassa taakkuni assigiinngissutit suunersut nassiunneqartarput, kiisalu aamma paaserusuttarparput inuttut paasissutissat assigiinngitsut, inummut tunngasut, aammalu qinnuteqarnissamut immersuiffissat tassani qinnuteqarsinnaavoq soorlu inerisaaniaruit suliffeqarfimmik imaluunniit aallartinniaruit taperneqarnissamut kissaateqarlutit. Imaluunniit Namminersornerullutik Oqartussatninngaanniit illit bankimi atorniarninni taava qularnaveeqqusiissutut taanna qinnutigineqarsinnaammat. Tamakkua nassiunneqartarput, inuup pisussavai sunaakua atorfissaqartinneqartut aamma miningajavippara imaattoq. Taakku naatsorsuutinik, aningaasanik naatsorsuutinik atugassanik allattuiffissat aamma taakku nassiunneqartarput. Suliffiutitaarniaraanni piginnaaneqartariaqarpoq, piumasaqarlunilu aamma nassuiaasinnaasariaqarpoq. Minnerunngitsumillu aningaasaliisinnaassuseqarnissaq piareersimaffigisariaqarpoq. Taperneqassagaanni støttemik taallugu tilskud. Taava tassa Namminersornerullutik Oqartussat piumasarisarpaat minnerpaamik affai nammineq aningaasalersortussaallugit. Bankimi atorniassagaanni taavalu Namminersornerullutik Oqartussat qularnaveeqqusiisoralugit. Taava annerpaamik affai, atugassap affai qularnaveeqqusersinnaavai. Taamaammat Taanna imaattulinnginnermi, qinnuteqannginnermi, taanna eqqumaffigilaartariaqarpoq, nammineq aamma pilliuteqarnissaq. Tassa naatsorsuutigineqarsinnaanngilaq arlaannik pigisaqanngikkaanni nalilimmik, imaluunniit aningaasaateqanngikkaanni taava aallartitsiniarneq ajornakusoortorujussuuvoq. Ajornakusoortorujussuusinnaavoq taanna soorunami, aporfiusinnaavoq inuppassuarnut, kisianni tassa piumasarivaat Namminersornerullutik Oqartussat nammineq aamma pilliuteqarnissaq, taanna pingaaruteqartoq. Kommunini inuussutissarsiornermut siunnersortit aqqutigalugit inuussutissarsiornermut siuarsaavik attavigineqarsinnaavoq. Maniitsumi aalisakkarinermi tunngaviusumik ilinniarfik ATI ilinniarfiuinnarani aamma aalisakkanik neqinillu nioqqutissiassanik inerisaanermik suliaqarfiuvoq. Det går ud på to ting. Den ene ting, det er, at det er vores opgave at lære vores elever nye ting. At man godt kan spise torsk på andre måder, at man kan udnytte hellefisk på en anden måde, og især at man kan udnytte poesi på andre måder, end det man traditionelt gør. Suliassavut marluupput. Tassalu ilinniartitavut aalisakkat soorlu saarulliit qalerallillu allatut nerineqarlutillu nioqqutissiarineqarsinnaanerinik ilinniartissavagut. Aammalu soorlu puisit ilisimassatsinniit allaanerusumik suliarineqarlutillu nioqqutissiarineqarsinnaanerinik ilinniartissavagut. Maannakkullu ineritsitsiniarluni suliniutit nutaat takkupput. Ilinniarfillu immikkut aningaasaliiffigineqarpoq. Taamaasilluta inuussutissanik nioqqutissianik inerisaaniarnerput Maniitsoq Fiskeindustri, Nuka A/S, Danmarks Tekniske Universitet kiisalu Holstebromi inuussutissanik inerisaanermi ilisimasaqarfik, VIFO, peqatigalugit inuussutissanik inerisaaneq nutarterinerlu aallartisalerparput. Maniitsumiinnitta nalaani inuussutissalerinermik ilinniartut paasisassarsiorlutik Spaniamiipput. Taarsiullugillu ilaatigut gymnasiamut iserniarlutik atuaqqittut inuussutissanik inerisaanermik misiliitinneqarput. Aajuna puisip neqaa aserortigaq, sukkunik taratsunillu akusaq qeriteriarlugu panertitassanngortinneqartoq. Panertitassat kipparissunngorlugit aggorneqarput. Panersiivimmullu nioqqutissiorfinni atorneqarsinnaasumut panertitassanngorlugit iliorarneqarput. Soorunami ilinniartut panersereerikkat misilikkusuppaat. Paneeraq, ukua panertuliat misilitatit qanoq ippat? Ajunngillat, ajorisassaanngillat. Mama allaanerulaaraluarpoq kisianni ajunngitsorujussuuvoq. Panertunik allaaneruppat? Suu, tassami. Qanoq mamai allaanerulaarlutik qanoq pinerpoq. Tassa sukkoqarlutillu taratsumik ilalaagaapput? Aa, suu, tarajornikujuusaq soorlu arumaasaqakkujukkamik. Qanoq mama allaanerulaarpoq. Kerti, ukua misilitassat qanoq igaagit? Tassa mamartorujussuupput kisianni allaanerulaartut. Soorlu mama. Akoqarpasikkamik aa? Suu, soorlu taamaappasit. Kisianni mamarpoq. Ja. Puisit neqai akuutissanik assigiinngitsunik mamarsaaseriarlugit panertillugit misilaarneqarput. Soorlu aamma puisip orsua uulianngortillugu inuussutissanut akuutissiatut inuummarissaatitulluunniit atorneqarsinnaanersoq misilaarneqarpoq. Vi har, Greenlandic Lipid Solutions har i flere år nu arbejdet med et projekt, der går ud på at udnytte resten af sælen, altså ud over skindet. Og der er det primært været olien, vi har set på. Greenlandic Lipid Solutionimi puisit neqaasa orsuisalu atorneqarsinnaaneri ukiuni kingullerni misileraavigaavut. Resten skal udnyttes. Pingaarnertut puisip orsuata uuliasut atorneqarsinnaanera sammivarput. Taamaattorli aamma neqaata allatut atorneqarsinnaanera misileraavigaarput. Aajukua puisip neqai akuutissanik mamarsaasersorlugit panertitat. Tamakkua nunani allani Tyrkiimik taaguuserlugit panertitalianut assingusuupput. Nalinginnaasumik puisip neqai najugasui ilanngullugit panersertarpagut. Aammali allatut suliarineqarsinnaapput. Angerla, uku suunuku suliarigisi? Tassa imaat, puisip najugasuisa akorni imaat piiarlugit massakkut panertiterpagut. Suliangaatsiarsimassaaq? Suu, sulialaarput aallaqqaammut. Pilersaarutaavoq Maniitsumi aalisakkeriliup ilaani nioqqutissianik inerititsivimmik pilersitsisoqarnissaa. Taamaasilluni ilisimasat ataatsimut katersorneqarsinnaalissapput. Nioqqutissiorfinnillu nutaanik pilersitsiniartut nioqqutissiassanillu nutarsaaniartut inerititsivimmiitinneqartassapput, isumassarsiatik ilisimasalinnik ikiorteqarlutik piviusunngortinniartassallugit. Kingornalu najukkaminnut utereeraangamik nioqqutissiatik suliarilerpatigit malinnaavigineqartassapput. Nioqqutissiap atorsinnaalernissaa tikitserlugu. Sineriatsinni mersortarfiit amernik aallaaveqarlutik nioqqutissiortut tunitsivissaaleqisarput. Taamaammat niuerfissanik nutaanik ujaarlernissaq pingaaruteqarluinnarpoq. Nunanilu allani niuerfissanik nassaarniarneq mersortarfiit ilaasa nammineerlutik suliaralugu aallartereerpaat. Aammali Namminersornerullutik Oqartussat suleqatigalugit suliarineqarsinnaalissaaq. Maniitsumi Inuit Pelsdesign mersortartut suleqatigiillutik piginneqatigiiffigaat. Mersortarfimmilu piginneqataasoq Karl Erik Carlsen oqarpoq nunatsinni tunitsivissaaleqisarlutik. Uagut aappaatigut ulorianartumik ilisimasaqarfigivallaanngisatsinnut pulassagutta Ruslandimut. Taanna ulorianartutut aamma aappaatigut isigigatsigu. Kisianni attaveqarsinnaasuugaanni Danmarkimi ilisarisimanninnerusunut taakkununnga. Taanna pilerinartinnerullugu taamaammat misissuereernerpoq Ruslandimut tunngasoq, taanna aallaavigalugu Danmarkimut aamma attaveqarpugut. Taakku periarfissat taallugit. Misissuisimanerput Ruslandimut tunitsiviusinnaasut. Pilerisorujussuugaluaramikku russit pisisinnaanissartik. Aallakaatitassiami tullermi maajimi aallakaatinneqartussami amernik mersortarfiit nunani allani tunitsivissaqalersinnaanerat immikkut sammineqassaaq.